Қазақстанның патриоттар партиясы елбасының 2015 жылы сайлауды өткізу туралы шешімін қолдайды. Әлемде болып жатқан халықаралық қиындықтарға байланысты бұл мәселенің өзектілігі де күн санап артып келеді дейді партия төрағасы Ғани Қасымов. Біз өзіміздің экономикалық саяси жағдайымызды түзей отырып, бұл келеңсіздікпен күресуіміз керек. Ал ол үшін алдымен президентімізді сайлап алғанымыз жөн дейді төраға. Біздің партия елбасы шешімін қолдайды. Осы кезге дейінгі үкіметтік емес ұйым, қоғамдық ұйымдар, түрлі мекемелер, қарапайым халықтың түрлі партиялар арқылы жеткізген тілектері мемлекетіміздің көзқарасын білдіреді. Біз елдегі тұрақтылық пен экономикалық хал-ахуалымыздың арқасында халықаралық дағдарысқа төтеп бере алатынымызға сенеміз. Оған қоса біздегі түрлі бағдарламалар болашағымыздың жарқын болатынына сенім арттырады.